Maupay na aga, mga kawaray, day one han aton pagkuan, paghimo hin Christmas tree competition didi ha VSU Alang-alang, kun diin agi daw, magkadiri-dilain na mga department an magko-compete. Pero actually, kami la an naghimo han ira kuan, an ira Christmas tree. So, kanya-kanya na la in diskarte kun paano nira ini igde-design in ira kuan. Mapili na la ini hira dinhi kun hain it ira type na Christmas tree ngan. So, since unom it department ngadi ha VSU Alang-alang, so unom gihap na Christmas tree. So, masipag an, shout out it aton mga masipag didi na mga officer ha VSU Alang-alang. Rain or shine hira, bisan nagbabagyo na kanina, nagbubunok. So, padayon la gihap hira. Ngan, ikakuan na nira, ikalima na Christmas tree, mahuman na, last na la na Christmas tree it ira kuan in ayad. So, adi hiya, amo adi an finish namon na kuan design. And kanya-kanya na la liwat hira hin diskarte kun ano it ira panbubutang hini na kuan, mga Christmas tree. An aton mga officer na mga masipag han VSU Alang-alang. Bisan nagbababagyo, padayon la gihap it ira kuan, ira car. Oh. Buwis buhay ini, guys, na ira kuan. Talagsa la ini. Oh, shout out han amon president. Pres, ano it im mayayakan? Mga seryoso. Ay, ito na, nagbuak na. Nagbuka na! Waray, kanya-kanya diskarte kun paano makukuan nira ma-assemble. So, di la harumamay paano mag-assemble hin Christmas tree. So, ako ngay-an, mga kawaray, nasamad ak kanina pagpulod la han kawayan didto ha luyo na nalaib. An amo na la di ngay-an, last trip na la na it hirimo na Christmas tree ngan. Abangan niyo an aton kuanan dito, mga yana na week. So, tubtob hit aton opening, mga kawaray. So, bye-bye, amo la ini adto for today's video, mga kawaray, and always God bless.